Саас салгына күн уотугар араастаан оонньуур хаар өҥө-дьүһүнэ үйэлээх тутуулар тэрээһин кыттыылаахтарыгар барыта ураты дьикти. Манна уруһуйунан дьиҥ-чахчы дьарыктанааччылар, ону кытта саҥа холонооччулар эмиэ бааллар. Таһаадьы үлэлиир наһаа үчүгэй Мин наһаа астынным. Оттон саас үлэлиир быдан үчүгэй. Сайын оннук маннык туох игин, үөн игин. Онтон ман аха манна туох да мэһэйдээбэт, наһаа үчүгэй куһаҕан да диэн тымныы онно бүттэ. Ыаллыы сытар Дьохсоҕон уонна Уолба нэһилиэктэриттэн учууталларын көҕүлээһиннэринэн уруһуйга ыбаахтаах оҕолор кэлбиттэр. Суруйааччылар олорбут дьиэлэрэ, мөҥө өйдөбүнньүктэр иһийэн турар ийэ айылҕа, уруһуйдьуттар икки күннээх айымньыларыгар ойуулана түстүлэр. Үчүгэй таһдьа айылҕаны кытта ырайдыыр. Тоҥнун да так. Аха тоҥо. Халлаан бу харын ырахамай ойдуурга тем бай курдук. Ханнара хараҥа, ханнара хаттык, күлүк түһэриттэ. Оҕолору кытта тэҥҥэ Хадаайы музейын үлэһиттэрэ эмиэ күннэтэ алтыһар көстүүлэрин үйэтитээри төһө эмэ чааска чуумпуран олорон, бу сааскы күнү харах таптыырынан, дьоҕур кыайарынан киистэнэн, кыраасканан хоһуйдулар. Маннык бастаан көрдөххө күһүҥҥү көстүү курдук, но кыһыҥҥы көстүүгэ бу көтөҕөтө түһэн хаалбыт от күөх даҕаны араҥас да дьүһүннэр тииккэ хаалаллар эбит. Аха. Дьыл бары кэмигэр бу курдук таһырдьа айылҕаҕа тахсан сүүс араас өҥүнэн дьэрэлийэ оонньуур, уларыйа-тэлэрийэ турар тулалыыр көстүүнү уруһуйдаан атын турукка киллэрэр бу бырайыак сөбүлэппит, абылаппыт. Абылаҥнаахтык олордохторуна төһө баҕарар олоруохтарын син, ону биһи була ардьыппаппыт, эбэтэр буллаана көрөммүт биһиги тототуохпутун син, эбэтэр олоро буллахтарына олороллор. Наһаа усидчивай буолаллар эбит. Пленэр айымньыларынан оскуолаҕа быыстапка тэриллиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.